Oleme tulnud Haanjasse, kus selgitatakse välja kaitseväe kõige kiiremad ja vastupidavamad. Nimelt toimuvad siin täna kaitseväe meistrivõistlused murdmaajooksus ja patrulljooksus. Murdmaajooksus võisteldi 3, 5 ja 8 kilomeetristel distantsidel. Patrulljooks on siis selline võistlusformaat, kus kogu meeskond jookseb koos, millest neljaliikmine võistkond. Seal on võistkonna kapten, kes jagab käsklusi lasketiirus ja on kolm laskurit. Ja see võistlus tuleb läbida siis stardist finissini meeskonnal kõik koos. Peale 8 kilometrit kuuma Haanja päikesel uurisime ka raja peal käinute muljeid. Rada oli üpriski konarlik, seal oli väga palju kõrgeid tõusi, pikki langeid laskumisi, see oli ikkagi krossi jooks. Vahepeal ületasime ka väikse jõe ning oli ka igat maastiku, et liiva, mulda, soppa. Täna jooksin siis 8 kilometrit siin Haanja rajal ja kokkuvõttes saadin, et see on esimene koha. No üsna mägin oli ja üsna päike ikka küttis, nii et jah. Aga noh, võit oli koju, nii et pole probleemi.